I parasha masa a kona chu gratitude kiti le Hakarat Hatov na. Hakarat Hatov chungchang thu kijil in tin, Hakarat Hatov chu Moshe Rabbeinu ipi jeh a Pathen in twi ajepsah lou ham? Ipi jeh a vutvai chu ipi ham, thousi vaibung ho kisuna dinga vutvai athe chu la na le. Hiche a chu Moshe kikum lou ahi chu, Moshe kikumsah lou ahi chu. Ipi jeh a Moshe hiche a chu kikum lou ham iti ahile gratitude jeh ahi ti chu. Twi chu, twi in ana huhdoh ma ahi chu. Moshe Rabbeinu chu na. Hilou a, twi alhohsah a, Pharaoh chanu amu a, chua kona hung kival in ahi chu. Hiche jal a chu kihuhdoh ahin, hiche jeh a chu twi chunga jong aman gratitude apeh ngai ahi chu. Ahile twi chu aman jep tahen lang hile, "Hello, Moshe. Ken kana huhdoh a nei jep, tuni nikho nei jep," ati lou hel ding ahi chu. Imacha sei hih ve ta, twi chun na. Na jong sei hih ve ta. Ken thilpha na chunga kana bol a, nangin hitia nei lethuh ham ati lou hel ding ahi chu. Ahivanga chu Pathen in eihil nom u ahi ti chu. Na chunga min thilpha neocha khat abol a hijongle, haimil hih in. Atonsot, atonsot haimil hih in ti chu. Hiche chu gratitude eihil nau hin tin. Hiche gratitude na chu thusim khat example a hin pe leng, gratitude apoimo dan dan chu. Hiche numei ni, American ho mi ni numei ni hi Jerusalem tour ahung bol lhon. Hiche tour ahung bol lhon na hi gilkel lhon in tin. Sun an nehna dinga hi restaurant ahol lhon. Restaurant khat a hi alut lhon ahile, hiche restaurant chu mi ana dimset ahi chu. Touna ding mong mong ong talou, table jong ong talou ahi chu. Chuphat na chu waiter nu khat hung in tin, waiter nu hin, hiche tourist teni chu, "Thil na neh nom lhon ham?" ti chu, "Hinge," ti lhon ahi chu. "Ahipoi, tuta din table khat cha ong hih in. Ahithei a lungset tah in chomkhat tour kabol be lhon in lang. Na, Jerusalem hiche restaurant kom lah a hoi tour kabol be lhon in lang, minute 5, minute 10 jou le hung kinungle lhon in, table reserve na nabolpeh lhon nange," ti chu. Waiter nu chun na, "Hoitah table chu nangni a ding mong mong a kana reserve ding ahi," ti chu, "kana ventup ding ahi," ti chu. Ahile khat teni jong akivel kit lhon ahi ta chu, minute 5, minute 10 tabang. Kivel jou nung lhon a hung kinungle lhon ta, restaurant lang chu ana le jot lhon ahi. Restaurant lang chu ana nai cheh, ana nai cheh, ana nai cheh lhon ahile, ambulance dimset ahi ta chu. Ambulance hung kikhoh lah lah u ta chu. Amani jong anai cheh, anai cheh lhon le, restaurant chu athun lhon ahile, ambulance chu amaho restaurant, ana ganehna ding lhon restaurant chu ana hi ahi chu. Ipi ana ti ham tia le bomb ana pohkeh ahi chu. Restaurant a chu bomb ana pohkeh in tin amani jong, "Hei ha, eini chunga thilpha bol gun u waiter nu chu, waiter nu jong jao tei ding ahin," ti lhon a adel lut lhon ahi ta chu. Adel lut lhon ahile khat nu jong chu bomb in ase kha a, coma um loi chu. Thimil ahi chu. Hiche chu amani jong imacha abolpeh man nailou jing vanga chu anung ajui lhon ahi ta chu. Ambulance sunga chu. Anung ajui lhon in hospital chan geiya gajui lhung lhon in tin, hung damdoh hung phao thei ahi. Khu ana het ahi. Khat tenin jong, America teni jong chun, ven chu hi, hiche lekha hi, lekha peh khat a ajih lhon in tin, a phone number lhon, America gam a a in address number lhon jong apeh ahi chu, apeh lhon ahi chu, ajihpeh lhon. Hiche hi kikoitup in lang, phat khat teng le ipi ham khat tia, America hungna bang nanei kha ahile. America hungna bang nanei kha ahile, hiche address hi hung in lang, hiche phone a hin en call lhon in ti chu. Ta chu khat teni che lhon. Khat nu hi alha, alha kijen ahi chu. Kijen ma chu damjou talou. Damjou lou kiti le, Israel doctor ten ipi ham treatment abol jou talou. America langa kijen dinga hung um ta. America langa kijen dinga hung um in tin, ahile aman America gam chu het kha jong hilou. Hung ahi ta chu, mo hung jing ta. Hung in tin ahile airport ahung gei ahi, America airport ahung lhun ahi. Hung kigeldoh ahi ta chu. Adamlou laiya America numei ni in address apeh lhon ho toh, phone number apeh lhon ho toh ana geldoh ta chu. A purse ana check ahile amu ta. A call ahi ta chu. Call in khat, a call ahile khat teni jong pet pet a hung lenglut lhon ahi chu. Hung lenglut lhon a in lhon a lhunsah lhon. Ima jouse keinin kabuipi ding ahi, lungkham hih in. Na hospital a tour lahna ding hihen lang ipi appointment lahna ding hijongle lungkham hih in, keinin abona kabuipi pi lhon ding ahi. Lungkham louvin kicholdo in ati lhon ahi chu. America numei teni chu. Jerusalem a tourist ana che teni chu na. Hiche teni chun se hita chu, buipi lhon ahi ta chu. Ahile a hospital umna ding jong chu abuipi jou lhon ahi, hospital a admit abol u ta. Hospital admit abol uva jong hi aum di. Aumpi hon ahi chu khat teni hin. Suti ana tohna hon a, suti akilah leu hon a, aumpi hon ta chu. Dammo nu chu na, Israel a pat na hung nu chu. Aumpi hon in tin, aumpi sung hon a hi khat nu ICU sunga um pet na hi khat teni polanga um hon a, mi hospital la jong TV um khula na le. TV chu ave hon e te chu. News a ka vet hon a hi le, news a chu ipi ti tam te le World Trade Center. Boom, kitang lai chu. World Trade Center ana tuh lhuh lai chu na. Amani chu hoiya ana tong ham, World Trade Center ana tong hi hon e chu. Hiche chu ipi jeh a huhdoh hon a, hinkho kihuhdoh ham. Gratitude anei hon jeh tin hi chu. Khat nu in waiter nu in na table hon ding, kana order, kana reserve pi ding ahi ati jeh mei mei a, hakarat hatov abol hon a, gratitude abol hon a, America gam a hung phat na, khat nu hung phat na, suti la leu a abuipi hon a hile, suti la sung hon a chu World Trade Center na kitang lai chu. Hiche bang chu, gratitude neilou hihen lang hile na. Gratitude neilou hihen lang le, natoh hon ding ama jong thi tha hon ding chu. Chuche chu gratitude kiti hi thil aphat lou e, asetna um ngailou ahi ti chu. Hiche chu Moshe Rabbeinu Pathen in gratitude nei in ti chu. Na chunga min khiu jang tep thilpha abol a hijongle, phaimil hih in ti chu. Seijong isei sau hi a. Min khiu jang tep a nang kithopi a hijongle, nangin asang aja na kile thopi ta chu. Hijing jongle haimil dih hih in ti chu. Ajeh chu phat kiti hi kicho thei lou ahi chu. Na. Ama in khiu jang tep a nang kithopi pet chu na nung cho thei talou ahi chu. A million, million lut in bol jongle chun le chi ta hi ve. Phat kile cho thei talou ahi chu. Hiche pet tah a na ngaichat pet tah a nahung kithopi chu. Million, million a cho jou hitalou ahi chu. Sa jou hitalou ding ahi chu. Khiu jang tep hi jing jong.